Kaveinga ʻo e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku lau ʻe he kau ʻaposetolo ko e koloa. Taimi lahi ʻoku tau pehē ko e koloa ʻa e siasi, ko e ha fale, pe ko e paʻanga, kau faifekau. ʻOku ou fakaʻamu ke tau fehuʻi ki he ʻaposetolo. ʻA e ʻaposetolo eni ko Pita. Ko e hā e meʻa ʻoku ke lau ko e koloa ia ʻa e siasi? Pea ko e fakaʻosinga ko eni ʻo e kiʻi tohi ko eni ʻa Pita, ʻa e ngaahi veesi ʻe tolu ko eni, vahe 5 veesi 12 ki he 14, ʻoku tau ʻilo ai ki he laumālie ʻo e ʻaposetolo, ʻuhinga naʻe fai ai ʻene tohi, mo e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga kiate ia. Tohi ko eni, mahino kiate au naʻa ne ʻi Loma. Hā ia heni heʻene pehē ko e tohi mei he fefine ʻi Pāpilone. Ngāueʻaki maʻu pē fakatātā ʻo e fefine ki he siasi, he ko e siasi ʻoku ne fanauʻi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Ko Pāpilone, hā he tohi Fakahā ko Loma ia. ʻOku mahino naʻe ʻikai toe ʻi ai ha faingamālie ia ʻo Pita. ʻOsi pē ʻene tohi ko eni, pea ne fai ʻene tohi ko ia 2 Pita. Ka ko e fakaʻosi pē ia ʻetau fanongo mei he ʻaposetolo ko eni. Tau ka aʻu atu ki he langi te tau toki mamata ai kiate ia, tau toki talanoa lelei ai mo ia ki he ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa kehe naʻe mahuʻinga kiate ia. Ka ʻoku mahino mei he kiʻi veesi ʻe tolu ko eni, ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku lau ʻe he ʻaposetolo, ko e koloa ia ʻa e siasi. Ko e ʻuluaki, ʻe fakatokangaʻi he veesi 12, ko e maʻu ha kāinga tōnunga. ʻUhinga e kāinga, ko e foʻi lea fakapapālangi ia ko ē ko e brothers. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻana ki he kāinga ʻo e siasi, kakai ʻo e siasi, ko e maʻu ʻo ha kāinga tōnunga. ʻA ia ʻoku ne pehē, ko ʻeku kiʻi tohi atu eni ʻia Silivenusi. Ko Silivenusi naʻe fakanounou hono hingoa ko Sailosi ʻi he toenga e Fuakava Foʻou. Mahino, ko e taha eni e kau tangata naʻe fononga holo mo Paula, fakataha mo Tīmote, Taitusi, Sione Maʻake, ko Luke. Kau tangata naʻa nau fononga holo mo e ʻaposetolo ʻo aʻu ki pilīsone. Ka ʻoku ʻasi heni ʻa Silivenusi, ko e kaungā fononga ia ʻo Pita. Talamai leva ko ʻene tohi naʻe fai mai ʻia Silivenusi, ko e kāinga tōnunga ʻi heʻeku lau ʻaʻaku. Kāinga tōnunga ʻi heʻeku lau ʻaʻaku. Ko e lea fakapālangi ko e faithful. Ko e ʻuhinga e tōnunga. Faithful, ʻuhinga ia ko e tokotaha full of faith. Fonu ʻi he tui. Ko e tokotaha ʻoku tui ki he meʻa ʻoku tala atu ki ai, ka ʻi ai haʻane fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tala ki ai mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tui ki ai, ʻoku talangofua ki ai, ʻoku ne fakahā ʻene tui ki ai, ʻaki ʻene fai ki he ngaahi faleʻi ʻoku ʻoatu. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo pau te ne leaʻaki ha meʻa, te ne fai ki ai he ʻoku tui ia ki he meʻa ʻoku ne leaʻaki, pea ʻoku ne tulituli ke fai ki ai. Faingataʻa ʻaupito kāinga he ʻaho ni ha maʻu ʻo ha kāinga tōnunga. Ha kakai ʻoku anga falalaʻanga ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku tau mālohi kotoa pē ʻi he fai ʻo e ngaahi ngāue lelei ʻi he taimi ʻoku sio mai ai e kakai ʻoku maʻu mafai, pe ʻoku sio mai e kau pule ngāue kiate kitautolu. Ko e tōnunga ia ko ha tokotaha, pe ʻe sio atu ha taha, pe ʻe fakamālōʻia ia. Taimi lahi ʻoku tau fakaʻamu ke fakamālōʻia kitautolu he ngaahi ngāue ʻoku tau fai, pe kau ai pē mo e ngāue ko eni ʻoku ou fai. Taimi lahi ʻoku tau faʻa ongoʻi heʻetau nofo mali ka ʻikai fakamālōʻia kitautolu pe fakahā ʻoku ʻaonga pea mahuʻinga e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Tau ongoʻi ko hotau loto ʻoku tau lāunga pe ʻoku tau hanu koeʻuhi he ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e tōnunga, he ʻikai tokanga ia ki ai. Koeʻuhi ko ʻene fai ʻana hono fatongia ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke maʻu e fakamālō ʻa e kakai. Ko ʻene fai ʻana hono fatongia, he ʻoku siofaki ia ki he ʻaho ko ē te ne ongona ai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku pehē mai, hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. Mālō e ngāue, siʻi tamaioʻeiki loto tō mo tōnunga. Fakaʻamu ke u ʻeke kiate kimoutolu ʻe kau tangata ʻo e siasi. Fēfē anga hoʻomou tauhi homou ngaahi uaifi? ʻOku fai tōnunga, ko e sivi ia ʻetau moʻui ko e fai tōnunga. Taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi maʻu pē ʻoku faingataʻa kiate kitautolu e mātuʻa tangata, meʻa ko e lea moʻoni. Tau ka lea ʻo talaange ko tautefito e taimi ko ē ʻoku tau faʻa ʻai ke tau ō fai kava mo e ngaahi meʻa pehē. Ko hono moʻoni ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ki hotau ngaahi uaifi, ʻa e lea moʻoni. He ʻoku tokoni e lea moʻoni ki hono poupou ʻa e falala hotau ngaahi uaifi kiate kitautolu. Pea kapau ʻoku ke ʻalu ki he faikava, pea ke ʻofa mai ʻo tali hoʻo telefoni he taimi ʻoku siʻi tā atu ai e hoa. ʻOua ʻe tā atu ē ka ke toʻo ʻe koe e telefoni ʻo faʻo ho kato ʻo lomiʻi ke ʻoua ʻe toe lea. He ʻoku ne fakahā ʻa e tōnunga. ʻOku ne fakahā ko e kakai kitautolu ʻoku ʻikai ke toʻo meiate kitautolu ia hotau fatongia ʻoku mahuʻinga, ʻa e tauhi mo e tokanga ki hotau ngaahi fāmili, koeʻuhi ko ʻetau ō ki he ngaahi feituʻu tokua ʻoku maʻu ai ʻetau fiefia ʻa kitautolu. Ko e sivi ia ʻo ʻetau moʻui, tōnunga ki he ʻEiki, tōnunga ki hotau ngaahi fāmili, tōnunga ki he siasi. Pe sio mai ha taha ia, pe ʻikai ke sio mai ha taha, pe fakamālōʻia pe ʻikai, ʻoku fai pē ʻa e tōnunga ia ki he ʻEiki. Fēfē hoʻomou ngāue, hoʻomou ngaahi ngāueʻanga? Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke fai tōnunga hoʻomou ngāue, pe ʻoku sio atu e pule ia, fakamālōʻia, pe ʻatu haʻo promotion ke ke hiki mei he lakanga ko ē ki he lakanga ko ē. Fai tōnunga e ngāue, ko hoʻo ngāue ʻoku fai ki he ʻEiki. Fai ʻe koe, tala ʻe koe kiate koe, ko hoʻo ngāue ʻoku fai, ko e fai ke langilangiʻia hotau ʻEiki. Fēfē hoʻo tauhi hotau ngaahi lakanga fakasiasi? Mātuʻaki mahuʻinga e kāingalotu. Hā ha kiʻi lakanga ʻatu kiate koe, fai tōnunga. ʻOku ʻikai ke tau toki fai tōnunga pē ko e ngaahi ngāue mahuʻinga mo lalahi. Ngāue hangē ko e tauhi ʻaho, pe ko e tokangaʻi ʻo ʻetau ngaahi meʻangāue, pe ko e ʻai ʻo e kava, pe ko e hā ha kiʻi ngāue siʻisiʻi ke fai. Lau ia ko ho lakanga fakalotu ia ʻatu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate koe ʻi ʻapi, ʻi he ngāueʻanga, ha feituʻu pē. Mahuʻinga ke ke tauhi ko e sētuata koe. Fakaʻamu ke ke ongoʻi ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ai ko e sētuata koe. Ko e sētuata koe ʻo e kelesi faifio. Kelesi faifio ʻoku ʻuhinga ko e kelesi ʻoku fōtunga kehekehe. ʻOku ʻi ai e kelesi ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai e kelesi ke ke ʻalu mo ia ki he faikava, ʻoku ʻi ai e kelesi ke ke foki mo ia ki ʻapi, ʻoku ʻi ai e kelesi ke ke ʻalu mo ia ki he ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai e kelesi ke ke fononga mo ia he hala puleʻanga, ʻoku ʻi ai e kelesi ʻa e ʻEiki ki he tūkunga kotoa pē, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko ia ʻoku ne hanga fakaivia koe ke ʻoua te ke fai e ngaahi ngāue ko ē ʻoku ke fai koeʻuhi ko e tangata. Ka ke fai hoʻo ngaahi ngāue koeʻuhi ʻoku ke ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku ke tui ki ai. Ko hono ua, mahuʻinga e maʻu ha kāinga tōnunga. Ko hono ua, talamai ʻe Pita, ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki he ngaahi akonaki ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he kau ʻaposetolo ʻi heʻenau tohi. Ko ena ʻoku ne talamai ʻi he kiʻi konga ko ē ʻoku hoko atu. Pea ko ʻeku enginaki, foʻi lea enginaki, tatau pē mo e foʻi lea fakalotolahi. Pea ko ʻeku enginaki mo fakapapau atu, ko e kelesi moʻoni eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻi hoʻomou ʻi ai, mou tuʻu ai. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Ko e ngaahi akonaki ʻa e tohi. Tohi ko eni ʻoku fai ʻe Pita. Tohi ko eni naʻa tau fononga mai ai ʻo aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e vahe 5. Ko e tohi fakalotolahi ki he kau Kalisitiane, lolotonga fakatangaʻi kinautolu. Lolotonga hangē ha fuʻu vela ko hono tutu kinautolu ʻaki ʻa e afi, ʻa e fakatanga ʻoku fai kiate kinautolu. Koeʻuhi ko ʻenau Kalisitiane, koeʻuhi ko ʻenau fua e huafa ʻo Kalaisi. ʻE ʻuhinga ʻetau afe ki he kiʻi tohi, he ʻoku ʻikai toe kehekehe ia mo e tūkunga ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Tau sio ki he tangata ko Israel Folau, ʻoku hā mei ai e ngaahi fakatanga ʻoku tau fekuki mo kitautolu. ʻOku fakaʻamu pē ke mou kau mo hono hūfekina. Ko ʻeku kei lea ko eni ʻoku fai ki he fakasōtoma, ʻoku fakatangaʻi mo ia. Lāungaʻi, ʻave lāunga e ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻo ʻAmelika, Nuʻusila, United Kingdom, nau ʻave ʻenau lāunga ki Tonga, ki he konifelenisi Tonga. Pea ʻoua te mou ofo ka ʻi ai ha taimi kuo hanga he konifelenisi Tonga ʻo toʻo hoku lakanga faifekau koeʻuhi ko e ngaahi lāunga ko eni. He ʻikai ke tuku hono malangaʻi ʻona ʻo e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga e tohi ʻa Pita, ko e tohi ke enginaki, ke fakalotolahi, ke fakapapau atu naʻa ke pehē ko ha loi, naʻa ke pehē ko e meʻa ko eni, ko e meʻa pē ia ʻa e maama ko eni, ko e meʻa pē he tau tupu hake ko e Tonga kitautolu pea tau ō mai ʻo lotu. ʻIkai. Ko e meʻa moʻoni eni. ʻA e kosipeli ko eni, ʻa hono fili kitautolu ʻe he ʻOtua ē mei ʻitāniti heʻene muʻaki ʻafioʻi. Manatu e meʻa ko e vahe ʻuluaki. Ko e meʻa moʻoni ia, naʻe fili kitautolu pea fakatapui kitautolu ʻe hono Laumālie Māʻoniʻoni ki he moʻui talangofua, pea hifo mai ʻAlo ʻo ne hanga ʻo luluku kitautolu ʻaki hono taʻataʻa, ke fakamaʻa kitautolu, ke mahino kiate kitautolu naʻe ʻikai fai ʻaki ha meʻa ʻauha hotau huhuʻi, ha siliva pe ha maka mahuʻinga, ka ko e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e Lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e tohi maʻa Pita ke fakapapau mai kiate kitautolu ke tau ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko eni. Ko e kelesi moʻoni eni ʻa e ʻOtua ke tau tuʻu maʻu ai ʻo tau fehangahangai ai mo e ngaahi fakatanga kotoa pē. Fakafetaʻi. Fakaʻamu ʻa Pita ke tau tuʻu maʻu, ke tau tupulekina ai ʻo laka mei he kelesi ki he kelesi. Manatuʻi naʻa tau tokanga ki he anga e tōʻonga moʻui ʻa e Kalisitiane. Anga ʻetau tōʻonga moʻui he ʻoku siofi kitautolu ia he ʻaho kotoa pē ʻe he kau taʻelotu pe ʻe fēfē, pea ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ki ai. Ke ke ʻilo ko e feituʻu ke ʻalu ai, pe ko e ngāueʻanga, pe ko e faikava, pe ko e hala puleʻanga, ʻoku ke fakafofonga Kalaisi. He ʻoku ke fua e huafa ʻo Kalaisi, pea ke fakafofonga mo kitautolu ko eni ʻoku tau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua. Pea ka ai haʻo ngāue ʻe fai ʻe lauʻikoviʻi ʻa Kalaisi, lauʻikoviʻi mo kitautolu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke mahino, tau haʻu ʻo tuʻu he kelesi ko eni, he kelesi moʻoni ko eni ʻa e ʻOtua kuo tau tuʻu ai ʻia Kalaisi, pea tau tupulekina ai. Koeʻuhi ke tau lava ʻo matuʻuaki e fakatanga, ke ʻoua te tau hangē ko e kelekele ko ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke aka e folofola ai, ke tō mai pē fakatanga ia, pea mate e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke aka ia heʻetau moʻui. Ka tau tuʻu maʻu hangē ko e fuʻu ʻakau, pea tau aka ai, ʻo tau tupulekina ai. Ko e meʻa hono tolu, pea ʻikai ngata pē ʻi he mahuʻinga kia Pita e maʻu ha kāinga tōnunga he siasi, ʻikai ngata pē he mahuʻinga ke tau tokanga ki he akonaki ʻo e tohi, ka ʻoku talamai ʻe Pita, ʻoku mahuʻinga e feʻofaʻaki ʻa e ngaahi siasi ʻo e ʻOtua. Sio ki he veesi 13, talamai, ʻoku ʻofa atu ʻa e fefine ʻi Pāpilone, ʻoku kaungā fili, pea mo Maʻake, ko siʻoku foha. Tau tokanga ki he ʻofa ʻa e ngaahi siasi, ʻofa atu e fefine ko eni ʻoku ʻi Pāpilone. Mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa Loma, uhouhonga eni ʻo e fakatanga naʻe fai ki he kau Kalisitiane, pea ko Pāpilone ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻi he Tohi Tapu ʻo e fakatātā ia ʻo e mafai ʻoku ne fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Tau sio he ʻaho ni ko e mafai Pāpilone ko ē ʻoku fakafōtunga mai he siasi. He nau hanga ʻo fakatangaʻi ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau kei tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Manatuʻi e siʻi faifekau ko ē ko Lulu Senituli, siʻono fāmili, he ʻoku ʻave ia ʻo fakamāuʻi mo hono kāingalotu, koeʻuhi ko ʻenau fili ke nau kau fakataha mo e kakai ko ē ʻoku nau malangaʻi e folofola, haʻu ʻa Pāpilone, haʻu e fuʻu mafai faka-Pāpilone ko eni ʻoku ne fakatangaʻi e kakai ʻa e ʻOtua. ʻO ne hanga ia ʻo fakatangaʻi. He ʻoku fiemaʻu ʻe Pāpilone ke ʻoua naʻa toe lea ʻaki e huafa ʻo Sīsū, ʻoua naʻa kei tuʻu ʻa e kakai ʻo kei lea ʻaki ko Sīsū ia ko ē ʻoku haʻu mo Pāpilone, ko Sīsū kehe ia. ʻOku ʻikai ko e Sīsū ia ko eni, ʻa ia ko e Tohi Tapu, ko e Sīsū ʻoku haʻu mo Pāpilone ko e siasi he ʻaho ni. Ko e Sīsū ia ʻoku ʻikai ke lava ʻe, talamai ʻe ia ʻoku ʻikai ke toe ngofua ke lea ki he fakasōtoma ke fakatomala. Sio ko e Sīsū kehe ia, ko e ʻotua ʻaitoli ia. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ne fakaʻatā ʻa e ʻulungaanga pē. Tokolahi mo e kakai, siʻi fetuʻutaki mai kiate au kau ako, ʻi he kau ako, nau ako ʻi ʻAmelika, ʻosi ʻenau ako fakafaifekau. Ko ia hoku kiʻi tehina ai, ʻikai ke ʻange ʻe he Metotisi ia ko eni ʻoku ngāue ʻetau kau faifekau Tonga haʻane ngāue fakafaifekau. Koeʻuhi he ʻoku taʻetui ia ki he fakasōtoma. Tuʻo fiha ʻene nau mai fakaʻekeʻeke, haʻu e pule fakavahe mo e hā, fakaʻekeʻeke e kiʻi tangata ko eni. Mo ʻene vilitaki pē ʻana, ʻoku tuʻu maʻu pē ia he folofola ʻa e ʻOtua. Kae feinga e fuʻu mafai ia ko eni ʻo Pāpilone, ke ofeʻi ia he ʻoku ʻikai pē ʻange haʻane ngāue ʻana, haʻane potu siasi ia ke ʻalu ʻo faifekau. Sio ki Pāpilone, ʻoku ne tuʻu ai pē ʻa e siasi ʻa e ʻOtua he uhouhonga e fuʻu fakatanga ko ia. Koeʻuhi ke ne fakaulo e maama ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pango ʻe kāinga, ko e ʻaho ni, faingataʻa. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu e meʻa ko eni. Ko e kakai ʻa e ʻOtua ē, ko e kaungā fili ʻA ia naʻa tau talanoa ko e kakai naʻe fili ʻe he ʻOtua kimuʻa ia ʻoku teʻeki ai ke fatu tanupou ʻa māmani, sio ange ʻa e ʻOtua ia fili heʻene muʻaki ʻafioʻi, fili ke luluku ʻaki hono taʻataʻa, pea ko eni pē. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, kakai fili ko ia, ʻe fakahaofi pē kinautolu ia ʻe he ʻOtua mei he uhouhonga ʻo Pāpilone. Te ne hamusi ʻe ia kinautolu, ke nau matoʻo mai kinautolu mei Pāpilone, koeʻuhi ke ne ʻave ʻe ia kinautolu ki he fonua ko ē ʻo e ʻOtua, ke nau nonofo ki he feituʻu te nau tupu fakataha ai he kelesi honau ʻOtua. ʻOku mahuʻinga e fakakaukau ko ē, ko e kakai ʻa e ʻOtua ia, ko e kaungā fili fakataha mo kitautolu. ʻI muʻa naʻe ngāue ʻa Paula ʻi Kolinitō, naʻe lahi hono fakatangaʻi ʻo Paula ʻi Kolinitō. Naʻe fakakaukau ʻa Paula ke hiki atu ia, fononga atu ia ki he ngaahi kolo takatakai ki ʻAtenisi pe ko Tesalonaika. Talamai leva ʻe Ngāue vahe 18 veesi 9 ki he 10. Mohe ʻa Paula, sio ki ha vīsone he pō ko ia ʻoku hā mai e ʻEiki, ʻo ne folofola ange, ʻOua ʻe manavahē, ka ke lea pē ʻo ʻoua ʻe momoʻi fakalongo, he vakai, ko au eni ʻoku ou kau mo koe, pea he ʻikai ala ha taha kiate koe ke fai hao ngaohi kovi, he vakai, ʻoku ʻaʻaku ha fuʻu kakai ʻi he kolo ko eni. Pea naʻe talamai naʻe nofo ai ʻa Paula ai he toe māhina ʻe ono ʻo fai ʻene malangaʻaki ʻa e kosipeli. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tau foʻi, pea ʻoku ʻikai ke tau ilifia. Tau lea ʻaki e kosipeli ʻa e ʻOtua, tau ʻilo ko e kakai ʻa e ʻOtua he fuʻu kolo ko eni, te nau fanongo pē kinautolu ki he leʻo honau ʻEiki, ʻa e kakai ʻoku kaungā fili fakataha mo kitautolu. Fili kitautolu ke luluku ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ke fakamaʻa kitautolu, fakahaohaoaʻi kitautolu. Te nau fanongo pē kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa hono hoko ʻoku tau ʻilo mei heni, ko e meʻa hono fā ʻoku tau ʻilo mei heni, ʻa e meʻa ko e koloa ia ʻa e ʻaposetolo, ko e maʻu hono foha ʻi he lotu. Sio ki heʻene kiʻi lau ko ena, pea mo Maʻake ko siʻoku foha. Kāinga, ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou lotu maʻu pē ki he ʻEiki, ke ʻomai muʻa haku ngaahi foha ʻi he lotu. Mou manatuʻi ko Maʻake eni, naʻa ne hiki e kosipeli ʻa Maʻake. Pea ko e kosipeli ʻa Maʻake, talamai kiate kitautolu ʻe he kau faihisitōlia ko ē muʻaki siasi, ko e talanoa ia ʻa Pita. Sio ki he mahuʻinga e maʻu siʻono foha he lotu. Ko hono foha ia he lotu, naʻa ne hanga ʻe ia, ne kalusefai ʻa Pita ia. Kae hanga ʻe hono foha ʻo hiki ʻa e talanoa ʻo Sīsū Kalaisi ko ē naʻe fai ʻe Pita. ʻA eni ʻoku tau lau ai he ʻaho ni, he kosipeli ʻa Maʻake. Ko Maʻake ko eni ko Sione Maʻake ia. Tangata ko ē ʻoku pehē ko ia naʻe lele ko ē he pō ko ē naʻe lavakiʻi ai e ʻEiki pea naʻe lele ia he ngoue, he naʻe haʻu pē ia tokua muimui mai mo hono fuʻu tupenu kafu. Pea hamusi he kau sōtia e tupenu kafu, kae lele ai pē ʻa Sione Maʻake ia. Tangata ko eni ʻoku talamai kiate kitautolu naʻe pilīsone mo Paula ʻia Filimone vahe 24, Filimone veesi 24, vahe pē taha Filimone. Ka ʻoku mahino mei he ngaahi talanoa, talamai naʻe fononga ko e kaungā fononga ʻo Panepasa mo Paula. He ko e tama ʻa Mehikitanga, ko e ʻilamutu ʻo Panepasa, tangata ko eni ʻa Sione Maʻake. ʻIlamutu ʻo Panepasa. Ko Panepasa mo Paula, ko e ʻuluaki ongo misinale ia ʻa e siasi fakakalisitiane, naʻe fekau atu mei he siasi ʻAniteoke. Talanoa ʻoku hā ia Ngāue vahe 11. Pea naʻa na ō heʻena ʻuluaki fononga, pea na vākovi ʻa Paula mo Panepasa, koeʻuhi naʻe liʻaki kinaua ia ʻe Sione Maʻake. Ka tau fakafetaʻi, naʻe ngāue e ʻEiki ʻo toe fakafoki mai ke maʻu ai hoko ko e foha ʻo Paula, pea ʻosi ʻa Paula pea ne hoko ko e foha ʻo Pita, ʻo ne hiki e fakamatala ʻa Pita. Mou hūfia muʻa hatau ngaahi foha he lotu. Ko sio ki he kiʻi tamasiʻi ko eni ko ʻIsi, kiʻi ʻAlipate ko eni ʻaʻaku, ʻa kiʻi Fitaʻila, ʻa Tuita, ʻa Lisala, ʻa Sione. Ke maʻu hatau ngaahi foha ʻi he lotu. Koeʻuhi ko kinautolu ia te nau hanga ʻo fakatolonga e kosipeli fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Kapau naʻe ʻikai ʻa Sione Maʻake, naʻe ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e talanoa ʻa Pita kia Sīsū Kalaisi. Naʻa tau mei maʻu pē ʻene ongo ʻipiseli ko eni, kae mei mole ʻene talanoa ko ē ki heʻene aʻusia ʻena fononga mo e ʻEiki ʻi he māmani ko eni. Kau ia mo hanga hūfia, ke hanga he ʻEiki ʻo ʻohake hotau ngaahi foha ko eni, ke ʻi ai ha ʻaho ko nautolu ʻoku nau fai e talanoa ʻo Sīsū ki he ngaahi toʻu tangata ʻo e ngaahi kuonga ʻo e kahaʻu. Ko e meʻa fakaʻosi leva, ʻoku koloaʻia ʻa Pita ʻi he ʻi ai ha feʻofaʻaki moʻoni ʻi he kāingalotu. Mou sio ki he kiʻi meʻa ko ena veesi 24, mou fefekitaʻaki ʻaki ha ʻuma ʻofa. Ko e hā hono kehekehe ʻuma ʻofa mo e toenga e ʻū ʻuma? ʻOku ʻi ai e ʻuma lavaki, ʻa ē ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siutasi, manatuʻi. Ko e ʻuma lavaki, ko ʻete ʻalu, ko ʻete ʻofa ʻa kita ʻoku fai, ka ʻoku ʻikai ko ʻete sio kita ki ha lelei maʻa e tokotaha ko ē. Ko e ʻuma naʻe fai ʻe Siutasi, naʻe ʻikai ko ʻene sio ki ha lelei maʻa e ʻEiki, naʻa ne sio ia ki he lelei maʻana, he naʻe ʻosi totongi ʻaki ia e konga siliva ʻe 30, ke ne fai e ʻuma lavaki. Ko e ʻuma lavaki, ko e ʻuma ia e tokotaha ʻoku sio pē ia ki he lelei te ne maʻu ʻe ia meia maʻana. Ko e ʻuma ʻofa, ʻoku fai ia ke maʻu ha lelei ʻa e tokotaha ko ē. Kiʻi talanoa fakatuʻa pē, mau talanoa mo e mātuʻa tangata ʻanepō, mahalo pē ʻe fiefia e kau mātuʻa, ʻoku fai atu e kiʻi talanoa ko eni. Ka mau fiefia ʻanepō, talamai he tokotaha ʻemau kau mātuʻa, ko e mau talanoa ki he anga e nofo mali. Talamai ʻoku ʻi ai maʻu pē kiʻi ʻuma ki hoku mali, pea u toki ʻalu. Pea kapau leva ko hoku mali, ʻalu ki he ngāue, ʻuluaki haʻu ʻe hoku mali kiʻi ʻuma mai kiate au. Pea ko e ʻuhinga ʻene kiʻi ʻuma kiate au, ke tuku mai ʻene ʻofa. Ko e ʻikai ʻalu ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ʻuma ki hoku mali pea u toki ʻalu, koeʻuhi ke tuku ʻeku ʻofa ai, mahino ʻoku nofo ē mo ia kau ʻalu. ʻOku ou tui e kau mātuʻa mo e kau fineʻeiki, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku foki atu ʻemau kau mātuʻa ʻanepō kamata practice e kiʻi meʻa ko eni, naʻa mau pehē kotoa pē ko e kiʻi meʻa lelei. Ka ko e ʻuhinga ʻa Pita, ko e koloa ʻa e siasi, ʻa e ʻi ai moʻoni ʻa e feʻofaʻaki ʻa e kāingalotu. Fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki, fanongo ki he fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku fai. Hangē ko e fanga kiʻi ʻofa ko eni ʻoku fai he setuata mālōlō, fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku fai he mau ʻi nautolu ʻoku nau tokonaki e meʻatokoni ki he mau kiʻi feohiʻanga ko eni e mātuʻa tangata, tokonaki e kava. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakakounaʻi. Meʻa ʻoku ou fiefia hotau kāingalotu, ʻoku ʻikai ke vahe atu ia ke toe hela hono vahe holo, ʻai e meʻa, e meʻa. ʻOku ueʻi pē ʻe he ʻEiki homou loto, ʻi hoʻomou ʻofa ki he ʻEiki, ke mou fai moʻoni ʻa e feʻofaʻaki ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e ʻaposetolo. Pea ʻoku sio ko e fakaʻosi leva e tohi ʻa Pita ʻo ne pehē mai, ke ʻiate kimoutolu ʻa e melino. ʻOku muʻomuʻa ʻetau feʻofaʻaki. Muʻomuʻa e feʻofaʻaki he ko e meʻa haʻi ia ʻo e melino, ko e feʻofaʻaki. Ke mou fefekitaʻaki ʻaki ha ʻuma ʻofa, ke nofo maʻu e ʻofa ʻa Kalaisi ʻiate kimoutolu. He ko e meʻa te ne hanga fakamelino kimoutolu, fakamelino homou vā, pea ne fakamelino homou loto. He ʻaho mo e taimi kotoa pē te mou fetaulaki ai mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi feinga kovi ʻa e tēvolo, ʻe tokoni ʻa e ʻofa ko ē ʻoku mou maʻu ʻia Kalaisi ʻi hoʻomou feʻofaʻaki, ke ne fakamelino kimoutolu. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻosi ʻaki pē muʻa ʻetau malanga, haʻatau taimi tali lotu hū. Mou hūfia muʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau maʻu ko e koloa ʻe Pita. Mou hūfia ʻetau ngaahi foha. Mou hūfia ha kau tamaioʻeiki ʻoku fai tōnunga he meʻa kotoa pē. ʻAi ke tau moʻui pē he anga falalaʻanga he feituʻu kotoa pē. Mou hūfia ke tau tokanga ki he tohi ʻa e ʻaposetolo, ke tau maʻu fakalotolahi mei ai. Mou hūfia ke moʻoni ʻetau feʻofaʻaki fakalotu. Ko ia ʻoku ou kole, tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Mau fakamālō atu ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fanongo ki hoʻo folofola, fai mei ai homau fakahinohino he efiafi ni. Manatu ʻe Pita ʻe fakaʻamu ʻi ai ha kau kāinga tōnunga. Ngaohi muʻa kimautolu ʻEiki ko e ngaahi kāinga tōnunga ʻiate koe Sīsū.